Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Anya di ko nam ngayon niya awis ti gayem mo, Layla. Aga-brodak lito. Agpaaya kas domestic helper iji abroad. Ngam bakit? Kabaalam ka di. Amangan numarigatan ka. Ken may isa, ato ti saan anasaya at adamag maipapan kadagiti kailyan nga agab abroad. Adalata kaasi ti Diyos kanyak lakay. Dinakmot siguro baybayan. Layla. Lito, lakay. Rumigrigatan ti panagbiag tayo. Manmano itan ang maayaban tayo nga aggapas. Taadon dagiti dumaydayo ang makigapgapas. Manmanumutan ti maala at tukmam. Kabibi, ken unnok iji karayan. Kasanulaangan ti panagbiag tayo ngay. Iso pa nga asim kumalakay. Palubusan nak. Baybay anak amang ipagnakadagiti papeles ko. Taga brodak. Bareng makalungaw tayo itirigan. No, lakit di ta desidido kan bakit? Sige suportaran ka nga ron. Agyaman nak lakay. Agyaman nak tamaawatan nak. Masapol nga ipagnakon dagiti papeles ko. Bareng mapagasatan nak nga agabron. Anyan, unay mo tan tinatumpungak nga amok. Malaksid nga inam ti anak da nagsusulpang. Agpapada da pa'y anauyong kanyak. Naimbag kumamot no saan da naimot kanyak iti makan. Ngam nalabos mo ti kinaimot da. Ngam agano sak. Masapol nga agtrabaho ak para kadagiti anak ko. Kan iti pamilya ka na ba ati di Pilipinas. Diyos ko. Pangaasim ko tay ka nakitikiran ti pakinakam. Agano sak nagpalila dito Diyos ko. Basta di na ko mabaybayan. Kanayon nga ika nakititibkar ti pakinakam. Kan ilisin ako maitipagkad Diyos ko. Darasat kagdanas tawan pa'y dagiti amok. Apaman asumangput da. Adadanton amarigatanak. Nang runak at agpas kanda ita. Kakaasi ak tumanan. Nagaduti sagana dagiti amok para kadagiti sanga ilida. Nagadumot ti saysayangan dagiti sanga ilida amakan. Nagaduti bulbul landa. Nagaduti sandakan kanan. Idinto ta siyak. Nujak pa'y amo ti dumiskarte. Saan ako namangan. Talaga na palalo dagiti amok. Nabayagan nga gibibturak. Kasladya akong maanusan. Sapay agpapada da kadagiti anak da ako namlan ayupak no tratwundak. Talaga adya akong maibturan dito Kaya't kunti pumanaw. Kasano pumanawak? Kat adda ka dagiti amok ti passport ko. Makamuditan. Mangkitak iti gundaway ta pumanawakon. Talaga adya akong maibturan pa iti agnaad dito Saanan apulos? Nakarwara kon iti balay dagiti amok. Narnakanda, iso asanda ka nadlaw. Inayadak lat tati magna.
Apa man ang makarwara kon itigit. Dagasag tumot ang dagiti lupot ko nga ingkabil ko itay iti garbage bag. Tao madayo ako dito eh. Diyos ko, tarabayan ako ma. Hindi na ko mabaybayan. Hindi mo itulog ang makariing dagiti amok. Ipalubos mo kung makapanaw ako dito eh. Tatalaga adyakon kabaalan nga ibturan ti kinaulpit na kanyak. Asidag akon iti ayan tigit nagiti amok. Diyos ko, pagasim ko matadinak baybayan. Itulok mo kung makalibas ako dito eh. Makamuditan nga uray agbalinak aran away. Basta tinapatag, makapanaw akon iti da ito'y nga impyerno. Amok at agabo ti kaaruba ti amok. Ti maysa kadagiti ng tadkirad kanyak nga aglibas laangan, manang Emi. Ta iti na minsan a panagsarita mi, nasa una kanyak at talon at agabo dagiti amok ti naglibas a pimanaw. Gaputa talaga na ulpit da. Isu nga idi na ikanak met iti gundaway, naglibas akmeten iti ayan ti damo nga amok. Nalaos ti sangit ti pamilya nang runa dagiti anak ko, idi naamuan dati na pasama kanyak. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Amok nga iti panaglibas ko, kat mabalindak at iliwan dagiti pan nakabagi ti lintag, iti pagilyan nga ayan ko. Ngam nagpaspasara kaklatan. Nagkamangak iti may sa akailyan a nagbalin agayem ko. Agingga nga adda nang irekomenda kanyak iti trabaho. Kat nagpaayak manan kas babaunan. Agasawa ti nagbalin nga amok. Businessman ti lalaki. Kat napintas met jay amok a babae. Isu na laeng takas iti damo nga amok. Nauyong matlaeng dagiti natumpungak a nagbalin amay kadwa nga amok. What kind of meal is this, Lila? Sir, that is... I don't like this food! Anay ko nagpudot. You must learn to cook the food I want to eat. Or else, better get out of here. Is that clear? Yes, sir. Yes. Oh, bastard! Anay ko, nagpudot ti sabaw ti makanin sa buwag kanyak ti amo ka lalaki. Namasapo na dalos ang ito eh. Ang mga nakargarong ago nga ti amo ka lalaki. Masapol na dalos ang ito eh. Kami man laangan iti amok a lalaki ti adda diti balayda. Rimor ti amok a babae. Sapay, kasla kanayon ama-amakak. No da kami laang adwa iti amok a lalaki ti adda diti balayda. Basta ituloy ko latan ti agdalos dito eh. Diyak kaya ti agtugaw. Tama nga no makita nak ti amok. Kat ibaga namanan asa dutak. Lila! Where's my bath towel? Lila! I said, where is my bath towel? I'm taking a bath. It's in your cabinet at the comfort room, sir. Oh, so you want me to go to the bathroom from our room naked, huh? Okay, if that's what you want, you bastard! Oh. Ay, Diyos ko, lamo-lamo mo tangay masudag kanyak ti amo ka lalaki. Is this what you want, huh?
to see me naked? No, sir. Just go to the bathroom, please. Go to the bathroom. Naimbag lakit din, tapi nalubusan na ti amo ka lalaki nga day off. Kan naimbag tay manugot aron muarak mo't amapan iti ayan ti pag-uumungan dagiti Pilipino nga da iti day ti apagilyan. Uray kaskasano, makaliwak sayak met. Mapunas ti amin na panagliday ko, gapo iti kasasaad ko iti balayda. Asidaga ko niti... Diyos ko, ti amo ka babae. Makinin nagakiti kadwa na lalaki. Sumot lagayam makanayon arumwar ti amo ka babae. At agayam sa baling aramidan na. Dayjay, nagsinatan iti kadwa na lalaki. Nakita na kung ti amo ka babae. Hey, you, Lila! Madam, don't tell my husband what you saw. You understand? Madam, I said don't tell my husband what you saw, or else I will beat you. Understand? Yes, madam. Yes, I will not tell to your husband. I will not tell anything. Nakaro ti apa itay dagiti agasawang amok. Uray nun jak maawatan ti daduma asaritaan da. Amok na doktalan ti amok a lalaki. Nga da sa balingar aramidan ti amok a babae. Madanaganak. Amang ano pagatapan naktuket din ti amok a babae a nagipulungak. Basta, jak latay da ni kaskaso. Ituloy ko ti agpunas dito salas da. Amok namin nga uray no rabiin. Palpaliiwan daklata. Ti kayat da, agtrabaho ak nga aging iti alas 11 ti rabi apan naturok ko. Hey, you bastard! Madam, Go away now. We don't need you anymore. what? Madam, it's night already. I don't know where to go. Please don't. No. You go away now. I don't want you here anymore. We don't need you. You go away now. Husto ti atap ko ang nagsuspetsa kanyak ti amok a babae. Asyak ti nagipulong iti amok a lalaki, maipapan ni iti aramid na manang Emi. Iso nga uray 10 oras ti rabii, pinapanaw nak iti balayda. Kat nalaos ti sangit ko nga agkatang-katang iti 10 oras ti rabii. Naimbaglaangan, tanalagip ko ti may sa nagbalin agayem kon iti pagilyan nga ayan ko. Nga agnagan iti mercy, kat iso tinagkidawak iti tulong. Nagduduma at trabaho ti sinerek ko kabayatan ti kaawan ti permanente at trabaho. Ngam nalaos ti anad ko, taawan kat nga rod kanyak ti passport ko, gapo iti panagran away ko iti damo nga amo. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Iti may sang aldaw, imawag kanyak ti inauna nga anak ko. Kat impadamag na ti panagturpusnan iti kolehyo, amay sa cum laude. Kasla na punas ti amin arigat kan sakripisyo, gapo iti dayta adamag manang. Nang runa idi kunana nga agawid akon, taapaman a makasarak iti trabaho, kat isuntun ti mangpaadal iti adina. Ngam kinunakken kwa na asa anak pay a mabalin nga agawid,
nang runa ket awan ket ngarod kanyak ti passport ko. Aging nga dapay sa bali a kailyan anang tulong kanyak a makastrek iti trabaho. Agaywanak iti baket ket may sa a Turkish family tinagpaayak manang. Panagkunak, nakasara ka kun itinasingpot nga amo, lakay. Agpay so bakit? Di kat nasayat no kasta. Uwan, Lito. Kalpasan dagiti nauuyong ang nagbalin nga amok. Nakatumpong at matlaangan itinasingpat. Sigurado ka, Layla. Ang mga nukas matlaan ka dagiti damo ang nagbalin niya amom dagita. Ang mga nasingpat dalaan iti damo. Ngamrumwarto matlaan tipod na aburit da. Saan? Saan? Talaga sa bali itan dagitoy. Dagiti agasawa. Nalaos ti kinasingpot na kanyak. Ti bakit nga aywan ko? Nasingpot mat. Saan akas ka dagiti daddo mga ingrata? Layla. Kat ti kapat gan lakay. Sandak nga imutan iti makan. Saan akas ka dagiti nagbalin nga amok iti? Anapadasak pa yan at tudukan iti toothpick dagiti mansanas. Tapno mabuyok. Kat kamakamag akanan no ibalingdan. Layla. Bakit? Italaan anapadasak ti matrato akas tao dito ayan ko lito. Saan akas ka dagiti naglabas? Amalak sinababaunan. Kasla ayop ti trato kanyak dagiti nagbalin nga amok. Italaan ang mapadasak ti matrato kas tao, Lito. Italaan. My mother really like how you take care of her, Lila. Thank you, Mom. I also appreciate how all of you treat me. Unlike my employers before, they are inhuman. They treat me like an animal, Mom. Oh, I feel you, Lila. But don't worry, we are not like them. I know, Mom. You're different. That's why I'm doing everything I can to take care of your mother and to do other chores in the house. Me and my husband noticed all of your good works, Lila. My mother also appreciates your kindness to her, and she really likes you so much. Mom. We want you to have a visa, Lila. We will help you. Really, Mom? Yes, Lila. We want to repay you for all your sacrifices taking care of my mom and our family. So we want to help you. Thank you, Mom. Thank you very much. But there's a problem, Mom. Oh, what's the problem, Lila? I'm a runaway. I left my passport in my first employer. They maltreated me, so I have to run away from them to survive. Oh, I'm sorry about that, Lila. But don't worry. We will fix everything. Mom? Yeah. I meant every single word I say. We will fix everything. You will be having a visa. I promise that, Lila. Lito, lakay, naurnusan dagiti papel ko. Legalan ti kadak ditoy, kat saan akon aran away. Agpay so, Layla. Wan, Lito. Tinulungan dagiti Turkish nga amok ita, tapno maurnos ti amin. Tapno maalak ti passport ko iti mo na nga amok.
Kantap no madaanak iti visa. Una yun, Layla. Agyaman ta iti Diyos no kasta. Agyaman ka kadagiti amo. Talaga nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Kan kadag iti amok. Oray lain sang sangit ko tinagyaman kadakwada. No kasta nga rod, bakit? Makaawit kan. Taligal amin na napapel mo iti kadtan dita. Wala kay. Mabalin ako nagbakasyon dita Pilipinas. Makapagkikita tayo matlaangan. Kalpasan tinaunday a panawan. We really want to come with you to the Philippines for the wedding of your son. But my husband have important things to attend to, Laila. Ma'am, But don't worry. Even if we cannot come, please, let us be a sponsor in your son's wedding. really, Ma'am? Yes, we will buy their wedding rings as our gift. Oh, Ma'am, you don't know how happy I am right now. I really appreciate your kindness to me and to my family in the Philippines. As I told you, Lila, no one ever cares to our family like you did, especially to my mom. And everything you did, I must repay. We are lucky to have you, Lila. No, Ma'am. It's the other way around. Me and my family is very lucky because of you. Thank you for everything, Ma'am. Thank you very much. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o Diyopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Anya kalakit din ay anak ko. Adala man tirabi asimangpot ka. Nabartag ka pa'y. Anyak dakos na yan, anang. Nagkukuyog kami nga rod. Kadagiti barkada. Di mo piksaan ti agsao anak ko. Ah. Abangan no makariing ni tatang mo. Ungtan na kanto manen. Kanayon mo't nanang. Oray, awan ti aramidap. Kanayon nga ung tanak ni tatang. Dahita ngamin ti besyo na. Ti mangungat kanyak. Anya ka din day nga ipagpagam anak ko. Saan abisyo day jay? Kaya't nakalaang abagbagaan ni tatang. Talaga kit di agagurgura ng ni tatang. Dahita ti agpaiso, nanang. Anya ka gurgura nga ibagbagam anak ko. Saan nga agpaiso day ta? Atap mula ang data. Alakitin, agdiram uskan, tapno makainanakan. Tako namot asaan kan amangan. Alan, Romulo. Anyaman nga oras na simangpot kay Dirabi, Romulo. Agarop, alas 11 na, tatang. Unay ka na, Romulo. Kasta ka kadilatan ng agnanayon, anak ko. Di mo lang arodon kaya taga daliti koleyo. Pasig pa abarkada tin into naram. Ay nalangan nga iti pagbanagam. Tatang, di kakat gundawayan ko mataagatal. Tanapigsak pa lang agtrabaho iti bangkag. May trabaho ti panagadal mo. Kamday tamot ngamin barkada tin into naram. Kuha ngamin, tatang. Talaga jak may ulot agadal.
Sayang mo ti bannog yo no jak tumot lang makatorbos. Atap mo lang dayta. Ti kunam kit di, na-impluensyahan kang aminan iti barkada, iso akasta ka. Tatang? Tinasayat. Kaduan na kijitalon ita. Ha? Tatang? Tangay di mo kaya tagatal. Masapula sorsorwom ta gammuloy ti taga. Tapno at danto pagbiagam, naawan kamin kaninanang mo. Wisit mo tanti kastoy. Nakapudpudot. Nga mataakit din dito yung kainaran. Nagdaldalo si Tirwot. Wisit na talaga. No apay nga minadyak pulos nakasungpat. Itaimbaga ni tata nga sumurutak di titalon. No apay nga minadyak nakapagkadkad. Wisit ti kastoy. Romulo, di kamot lang malpasan, iti day tapasan. Ha? Itay pa'y nga da ka dita ngagdaldalo si Tirota. Romulo, Malmalpasan tatang. Mabiitan da ito'y. sige. Tarasom di tatapno makaduta iti madalusan. Wan tatang. Wisit na talaga ti kastoy. Intong kun. Kinumpay kun da ito'y pulsok. Tauray mataya kun. Makapasuro na talaga ti kastoy. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti kasurun mo anak ko. Rumbang kat di nga ipanakkel mo ti bagim tanatulungam ti amam ijay talon. Nanang, napilitan akla nga si Murot kan kuana di talon. Jakla nakapagkadkad itay bigat. Anak ko, anya tinasakit abakrang mo aya iti panang tulong mo iti amam anagdalos ijay talon. Lima ba si dagiti barkadak nanang? Kinatkatawan dak, hindi nakita dak nga gagaik iti talon. Ne, awan matidakas iti panaggaik ijay talon Panagkunak, adda ka dagiti barkadam ti diferensya anak ko. Nanang, Saan arumbang a kinatawaan da ka? Rumbang kumapay atuladan dati inaramid mo. Tasika, tinulungam ti amam ijay talon. Idinto ta dagiti barkadam, di daman la matulungan dagiti dadakkel da. Isu nga awan ti rumbang akabain mo no nakita da kaman dagiti barkada man ang tulong iti amam ijay talon. Awan apulos, anak ko. Kasta ti ugalik manang Emmy. Kagurak ti maibabaon. Nasakit tinakam ko no adda maaramid ko ang nasayaat. Gaputa tila ang amok kat sumurot kadagiti barkadak. Aginom, aghapi-hapi kan makitrobol. Tunggal na kainumak. Naturedak nga agsaok kontra iti amak. Ngamno awanan laok nga arak ti darak. Kasla akla natuktukan abisukol, ket bukbukudak ti surun ko nga ibabaon ti amak. Kanayon latamot abagbagaan nak ti inak. Ngem talaga siguro anapigpig sa idi ti sulsul ti barkadak. Ngem ti pamagbaga kanyak, dagiti dadakkel ko. anyan ti kastala nga masimmang Petromolo. Tatang, naglawag ti imbagak idagsapa, atulungan na kamangibunag kadagiti irik ije kamarin. Ngam kalat-latan na nagpukaw ka. Nagmalmalam asaan mi nga amuno na panam. Itata sumangpet ka, kasta tilangam. Dandan di mo kabailan ti bagim, gapo itinalaw sa bartek mo? Anyat dagas na ya, tatang.
Anya ti kunam. Ulit man. Awan mo dagas nga inaramid ko, kunak. Anay ko. Ayop kayo. Abag kinabildak nga eh. Pagsasawan nakpay gaya mitikasta. Bulbulwon kalaangan ngam ti bastusan nakit din. Anay ko, nanang. Nagsakit tilupok a ginagara ni tatang nga dinanog. Anay. Si kamot ngamin anak ko. Apay asinong batam iti baribar jay amam. Anya kayo matan. Siyak pwede pa basulan nyo mat. Romulo, Talaga kit di napudot ti dara kanyak ni tatang. Saan naksamot namin napudot? Romulo, anya ka din day nga ibagbagam. Talaga amat namin. Amok, marikrik-nak. Saan nakaputot ni tatang? Iso kagura na, naglang lang ayak. Ti kayat na, parigatan na kiti trabaho. Saan nga agpaiso day nga ibagbagam, Romulo? Sika ti ayan ti bidot anak ko. Ti ar-aramidem ti makagapo. Huston! Saan nyo ay sakit ni tatang? Talaga kit di kayat na kaparigatan. Iso nga agalwad ni tatang. Kapoy ti dayto nga inaramid na. Jakon Raumon Apolos. Tandaanan nyo dayta. Romulo, saan nakakabilan ti amam na awan basol mo? Anya ka matan, Laura? Imayak nag-istambay dito ayan nyo. Tapno jak makita dagiti kabalay ko. Kalpasan na. Isakit mo pa iti ama ka ng kabil kanyak. Romulo. Kita man tila nga kita. Kita medyo marigata na kamag na. Gaputan na sakit tilupok a ginagara ni tatang a kinabil. Kalpasan na. Isakit mo kit din. Nakasaritak ni nanang mo. Naistorya na kanyak tinapasamak. Ha? Sinong batam ngamin iti baribar ni tatang mo iti nabartag ka? Iso nakabil na ka. Saan na ka nakabil? Talaga kinabil nak. Sa bali tinakabil, iti kinabkabil. Romulo, kasayaatan ngamin no di kan sumursurot ka dagiti barkadam. Sa bali ti jar mo, no dagiti ti kadkadwam. Kanayon kayo pa'y ama pagulo. Hoy Laura, tinakman sermona na kasta. Makapasuron ka mat. Saan ka aser-sermonan? Ibagbagak laang tagpaiso. May saka pa'y mat, Laura. Imbis ko mamakainan na tilapayag ko, tadaak dito ayan nyo. Ngam saan mat? Tamarang-ringak mat lagayam gapoy ti panang sermon mo kanyak. Iso apanawan ka man langan. Awan pa'y serbim mo tapagkamangan. Buisit kit di. Gijayin na kiti kakadwak. Nakapwesto dan iti saan unay nga adayo dito ayan ko. Sinyasa kita. Aday ta. Naisinyas ko na siya ti makaamoy ti dumalan dito akamang ti kalaban mi grupo. Ipapas ko ita ti amin apungtot ko. Iti kamang ti kalaban mi grupo. Sinyas ti kadwak day sa gawisiw. At ang sumungat, isulakit din day tatigagaram eh. Agsagana ako na. Apama na makabatog dito'y naglingdak day ta sumungat. Ipapas kumutan tipong tut ko. At ita, asidagan dito ayan ko. Itan. Malas mo lang, parts.
Napalalo ti kinalokok iti kabanbanwagak manang Emi. Kat kimaro pa'y manipod iti kinabil nak ti amak. Gapo iti baribar apanang sungbat ko kankwana iti naminsan anabartekak. Impariknak ka ni tatang ajak nagustuhan ti panangkabil na kanyak. Babaan iti panagaramid ko kadagiti banag nga ammok akagura na. Basta adda ti riri, gulo, rambol wenno anyapay ariribok iti lugar mi. Kanayon apaawagan dak iti barangay nga uray sa anak akaraman iti napasamak. Gapo iti dayta, nakarkaron nga immadayo tirik na kanyak ti amak. Kat kasla na kon makitkita iti balay mi. Aging gaadimteng ti Semana Santa, tawen 2001. Semana Santa ita anak ko, mabalin ka di. Uray italaang nga agtalinaad ka dito'y balay. Kabaalam mo't siguro ti uray makalawas laang asaan a makisinarak ka dagiti barkadam. Ay nananang, saan da ka malapdan na rumuar? Di ka ito pa'y lapdan na rumuar. Romulo, Ken maysa, sana ka dumawdawat iti kwarta kada kayo na rumrumuaran. Iso saan da ka mabalin na lapdan? anak ko, ti kanyak laang, Semana Santa ita. Agnilin kamot saan aday tala makibarbarkada ti ar-aramidem. Umay kan bakal. Mapantakit din makimisa. Awan mo't lang ti serbi abagbagaan ti tao asaan na makaawat. Ha? Oray jak makawawat, ta sa anak mo't ni agin sa santo. Anyat ko nam? Agpay sumata, agin sa santo kayo. Mabalin ka di, sumarden kayo adwa. Saan arumba nga agsubang kayo? Kay bagbagak laeng, Semana Santa ita. Pasensyakan bakit? Ala, orayan ka ni Jarwar. Di ko na, mabuteng nga. Saan ka nakabuteng ita? Oy, Sumardeng kan si Karomulo. Talaga sa balin ti ugalim. Nagbaliw ka na namin pinsan. Rumbang ko mga ngilin ka ita, Romulo. Saan kat nga agwalang-walang kakit din? anyat dakas na yan, agwalang-walang ak. Masikuranak nga rin nga dalang di balay mi. No masikuran ka ijabalayo, di mapan ka makimisa. Semana Santa ita, amangan no nalipata mon. Anya kumakanyak no Semana Santa ita. Ay, amom Romulo, sabalikan at talaga. Naimbag pa idi, tamamartek ka laeng. Ngam ita, di mo pa yan amo ti agngilin no kastoy a Semana Santa. Adola amin da ita, ngilin-ngilin. Kan may sa, siyak ni Romulo. Sana siyak ni Hesus Kristo. Tapno agin sising putakit din ita Semana Santa. Diyos ko, Romulo, mangirnad ka kumamat iti kasta nga ibagbagam. Agpay sumuta. Saan mo ta siyak ni Hesus Kristo? Nagbata da Romulo tinagan ko. Kalpasan na, pangilinan dakit din. Di lansadak langan iti cross na iso. Talaga anak karon ti kinapilosopom, Romulo. Nagbaliw ka na talaga. Adola amin nga ibagbagamot si ka, Laura. Sige, labsan kan dito parangan nyo. Tay nakit di berukon ti tropak. Agjajamin kami kit di. Ayan nga tanda kiti barkadak. Nagkapu ako ni Dya ayuyang mi. Ngam awan day Dya. Napananda nga ta. Tinasayat. Mapanak di talaod. Amangan no dada dita. Ni, anya nga tati. Dagiti kalaban may grupo dagita. Diyos ke, barkadak di bugbugbugon da. Payman. Hoy, sardingan nyo ti kadwa, kayop kayo. Siyak ti sangwin nyo. Kain nyo ni Romulo. Saan da ka kabaila? Pinaksul. Dara, ang saya-sayan ti. Dara iti sugat ko.
Tulungan dak na magsulak. Tulong! Sa dinatayan ko. Anya lugar da ito eh. Adar ari bungbungan dagiti tao iti da banda. Bumangon ang tamapanak dyan. Anya nga tati mapaspasamak. Kilat mo na siya tikit-kitahan dagiti tattao itaglawlaw ko. Apay asan dang agsasaw. Kit-kitahan dak mutlatan. Apay kit-kitahan dak latan. Anya nga taday tar aribong-bungan da. Kitaak. Ni Jesus. Daytailan sa ti lalaki iti cross. Nagturnot ang dayta lalaki. Agmay-may samang ilanlan sa kin ni Jesus iti cross. Tinalyaw na ti lalaki. Sana pod na dayto yung makitkitak. Shakti lalaki amang ilanlan sa akin ni Jesus iti krus. Saan? Imposible na ito eh. Saan?